Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka tobat ampunan pada Allah, maaf kabake angku-angku usah diagiah beban hutang melimpih kami di narapik mengirai kami di narani. Entah tersabit dinan yo, entah terbaca dinan bukan, sepanjang tangan bajambukan menguak buah dalam daun kami menanti minta kami. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuh mata tercelang dalam malembai atah malukui. Talenggang atah masuak dadak, tolong diangku memiliahkan dan malu kami di lasuang. Ujung rundiang kumpulan kato kami merasa keyakinan. Tentu banyak sumbang jogawa basuh kilaf jasa seknya bawan sifat manusia. Karena kami orang muda, arih alun bijak pun kurang, dek dorong hati di dalam, dek garuk mulik taruncek badan kecalo indak takana. Cilako kadahan Jawa. Mako teraduk tutua dengan kato, erang dengan genjam. Ko indak terpakaikan tampan jetarati elo jekurena, menembak indak ke alamat malatang indak kena tangkai. Tentu tersinggung mamak pakai naik, tagi siangku pakai turunlah talendo mandehi anjang. Rela je maaf kami minta. Terima pasan dari balero kaset barisi la panitan, oi panitan Allah kauai nyampang ko ado nasana soro sase jogawa tolong maafkan, tolong maafkan. Baragam caro di Minangkabau ko sainyo di agam baru iwama akan diwangoi ko asyang langgam maragi yanda anau kita sabidu abalain kayu Balerong Group Jakarta mempersembahkan satu paket tradisi panitahan baralek kawin berjudul Sambah Menyambah, sebuah rangkaian upacara adat perkawinan di Minangkabau. Diramu dan dihidangkan oleh Yus Datuk Perpatiah atas bantuan Japri Sultan Pamuncak. Inilah Sambah Menyambah. Selamat mendengarkan. Awa jojodone maka batamu emanam pagadirang budiman raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan diutui orang nema mana langkai lalu bagi basindiran puntia jolu kok sesuai kato dilipe di janjian puntia jolu kok sesuai kato dilipe di janjian.
Ceko mah tu mudo. Kapam kutu. Tapi je maaf kuah. Serius mana nampaknya? 3,000. Jadi lama sampailah. Macam tu. Kalau ambo ndak salah ingat, indak kilah mata memandang, rasanya rumah temudo lain mana ruah silih tanam. Sadang hijau maurak daun kini melilit-lilit batang. Iyo tu. Muka si mak kuto nan ma kini ko. Gadih nama jilbab nan juara MTQ ke petang kueh. Oh, si Linda, anak ipambu tu mah. Ayo itu agaknya. Si ayahnya sekarang. Menjangkau paling di jalan, lupa mak kuto. Palindi. Oh iya. Alah, ingat mbak. Ba ada itu tanya mak, lain yang nampak kejunjungannya, agak aruk ambo. Kan itu bana lah muka si ambo kini kuah. Sabananya ambo lain menampak pinang mudo sedang ngarik laki di tandan. Tanaman palimau kayu tumbuh di laman Tuan Kari Mamak Tunggana Isku Jambak. Tunggu dulu. Kepetangko kalau tidak salah kamu akan beliau kan baru japi orang. Nana diaknya kau temu dong. Namu si Ramli tinggal di Batam. Karajo di perusahaan nasi yang duduk di bagian pemasaran. Pendeknya lah tagak alih ini tu. Oh, itu. Lah kamu jawab. Encak. Sebenarnya pihak di Ambo Kiniko sebagai orang Semando, ayah ketek di Silinda. Gadanglah panar suati sukunan bukan alang-alang. Iya. Nampak cekarau depi air cung pi tempurin naik. Memang kok dicaliak ke batang tubuh di silau pulau kumuanyo, ayolah patik kulo pulano orang dibari paso-paso. Tapi balai. Aduh nama rusuhan manggamang mah. Aduh. Nandek kami ko antah siri hantah karako. Gagang singkek melili aka jorawi kurang manaka. Jo baun jauh tinggalnya. Kok sia-sio madang pinang nan tinggi mah. Nandek kami kan ba itu pulau temudo. Antah panuah antah wakucak ujung jo pangka tak setimbang laya jo batin tak sauku usua presola dahulu. Iyalah. Namun kita yakin jo pituah cedek pandai. Ba itu hanya. Nan langkah rasaki pertemuan maut itu kan dalam ilmu Allah tidak siapa nak tahu. Betul. Kalau nak lain di puncak Merapi asam tumbuh dalam lubuk ikan beranang kok Tuhan kami izinkan samu bakaja ke Balango. Tapi kalau nang indah. Kalau ngi bana bay menjamuan nak tanggal si indah yo mak yo. Bana temu tu bana. Mano tahu be kowe. Nyampang kok kita samu baya untuang pun samu baimbawan. Biang tabuak gantian keputus tembak ketiba dia lamai setuju dia orang ke memakai sesuai dia orang ke memandang. InsyaAllah buki runtuah lurah tertimbun sinan membantang jalan raya menuju badang perjodohan. Tapi macam ku pulo mak ku tahu. Apa tu? Kok nan lurah tentulah sipai menanti. Nan tapi kia gini ko sia orang menutuah tabi yang mentinggi itu. Ambo? Ijan came aman tu. Kalau baik itu syukurlah. Lupa mudo. Jauh hampirnya selinda akan baku ambo nan siram dia nak pisang. Iya. Tantu ambo masuk indak bapa lacik keluar indak bapa lau. Suok kita samu teteng badiang sambil bermasak. Salah saya sebeko tu. Jadilah. Namun karena padang terpacik di pendekar yang tersimpan di mamaknya, tentu nak ambo elo kata dia pakai dilegar yang di bayo. Mananti mak kutu sementara kan lain ndak ka ba. Hasahkan usah lambe mana mudo. Kok lama kayu di galangan alamek lapuak kata gantuang payah menanti tukang hari. Sabab batu ajuo keciran tua gue. Karajo elok dipaguluikan jadi timpo dengan buruak. Pahamlah temudo tentang itu. Pendeknya ampo juboneh lai jendak sudah pakanku ambo mendengar beritanya. InsyaAllah tapi bakal panjangan sel temudo. Mah banyak banget tapi-nya dari cukup. Tentu iyo supaya nak babateh tumpak ranahnya. Tentu nalawe dagi betapi nan panjang diberi bojuang. Mau juang tapi. Sakironyo ulu Jawa ndak salah tak. Mato jo gembo tak sesuai. Andaknya urusanku dapet dirimbo hilang di sama mak. Iyalah. Pendeknya bak burang mati disangka, bak karih patah di sarwang, dan bateba bau ni nagari tenggang pulau kami di sebelah. Akalai jo picayo jotan kuto. Bah, lo ndak kepicayo. Kita kan lah orang berurusan. Dari dulu ndak lagi ke butia. Sarahkan galanggang ke juaro picayokan buru ke muncaknya. Rasio dipegang taguah. Alah kesenang ti. Alhamdulillah, bah. Kita putusi dulu kan ko. Arancak kita putusi.
pia anana padusi olalai barun diam pia anana padusi lalu ladi sudi nama di siasa lalai rasolakan nailakan nani ati ai rasolakan nailakan nani ati disuri kato yama kapan kayo lalai pinta baraso kabalaku lalai pinta baraso kabalaku sapa kairan manarimo nama ditingke janjang janjang masuk itu ai ditingke janjang masuk itu mak tengku tu Ya. dek menikam jejak nalamu masuan suwa bangkalai kini kowe tibalah masa jo ketiko mulangkan dundiang nanda ulu Ya. ku ambo curai papakan ala rasul mungkin jo patui mak Lah sampai dah temudo. lah sampai Sebenarnya pihak di badan diri ambo kini ko ibarat orang memikir ke mastan. iyalah Lah menyaru buruang di rantiang mangguak balam tiga gayo hati nanaruk-aruk camih. iya Akini ko buruang di rimbo lah membaleh rasah dalam ketinggian Malayuk tabang bebega. iyalah Ko asah hingga di tangan dibari bepaso-paso bararak pulang ke sangka nyampang ko malang tapak tangan. Iyalah. Dia anaknya tabang mungkin lain kiri cakau. Maka nak tentu bingkeh hindaknya tolong nak setanya bicara. maaf diminta banyak-banyak mak keril anjur pakai mama Jadi yo ba undang orang tua dek tinggi betang lamu karareh dek jauh jalan lembek ke sampai talala yang mau mulangkan mak biasa tu mudo. Lamu lagu boleh kemamang weh. jadilah mak betul sawajah rundiang nanda ulu dek aruk dengan kebuliah dek camih dengan keilang lah sugiro mau tatiangkan ke bakai petik patui orang mungkin mencacaknya dek beliau nan saling kadin yang ala delia dimuliakan dikunyah sabi raso dipandang sabi patui itapak mulia maronyo Yulah. alhamdulillah rupanya boleh lah tiba di nata sudi siasik lah badalia di sikau imbau di syariti sorak kolai dapat balik apalah sawik baliknya mak tak imbau orang bagak turun mak ujung Jepang kali basuh cito jo kau lah basuh batamu dalam perundingan abang gini Balik. Namba ibarat yumpamu andaknya ba ayam putih tabang siang tali banang tambangnya tulang kok kami tingkek yang tetagak ditapiak bandua tabantang Allah kebatarimu sidah kami Singkik saja kebalihnya tan. rancak singkek Aku lai kecicua dari langit bumi lah suku menampuangkan kedua. alhamdulillah Sementara pintu nak tak kuat lah pihak berguluang nak tabantang menanti sultan sekutiko ambuanta sok ke sebaliak. pisang timbatu sirah batu mak jantung disasuk ramu-ramu kok lai pinta kepada aku usah digantuang ramu-ramu InsyaAllah. Sedangkan pucuak kami cari kini lah ulam na menjulai sajak bataruak kami nanti kini lah masak kami tuai. Lasa tanyo batanyo la sudah pulo minuman olalai la sudah pulo minuman di padarun dia jobayo di kejan di bapunangan olalai di kejan di bapunangan
Karamala kone dinyo ala kone dinyo adanga hoy magala kone kini ala kone kini Putia kakera mulia di chalia amaho putia atiba keadaan balai putia atiba keadaan batu kakak no timba bali adama kita kuahari balan suakana balai kita kuahari balan suakan Dimana konyo kini ina konyo kini ngadawa hoy karamala konen dinyo ala konen dinyo Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang nimpan salam tumpuan sambah, tapi menjadi wujud di batin ialah kebakai nenek jamamak taruh imam dengan kati lakuk sarato ceriak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namu cie-cie taimbau gala surang-surang keganti patuk pemilang gala keraan sajo pemanuai. Ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Tarikan. Pihak dek kami konon datang sabondong setampa surui itu dari Kempuang Baru menjalang rumah Gadang Nangku. Adulah memikul sarah Jusarayo dari mamak Karisampono serta dengan pangulunya. Ibu bapa jorang Samando dari sebelah suku Jambah. Untuk menikik janjang menampiak bandu sadok setanjang duduk menyampaikan ujui ibu kasui. Bahan kini, kok diansuang nyabui nentakana dimulai rundiang jebicara Allah ke dalam meraih stan. Lah dalam madek benar cak Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari membawa katu sabulek dari mamak Karisampono dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangko. Yaitu karena pihak di baru haja diatih lama nikik tabiang dengan janji malah rimbo jemu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli bahasa tentangan itu karena biasa kabek di buhuan ajan lungga pasak itu kok najan goya dimati kato jaikara maka kami kemari pai mantakan tando jurupo yaitu karih sabilah tiga laku sako kaum dahulunya kok dibilang mairi ikolah pangkatalinyo kok disawik menyenjang ikolah tampuak tangkainya supak tetagak kami isi lagian takambang kami tiru ada limbagu di panuai. Tolong diterima je suku hati, tandunya putih tak berbaca, tandunya hitam tak berukuran. Sekian sambah Ustaz. Lah sampai di kemuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat dibati nak serapik sepapik nyolah kepada segala alik kami sebondong pais tanpa surut. Ayo manyo kemuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa berbalik kata berjawab gayung bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batunya lai limbak dan daripada itu taraduk rundiangan dan ke tengah menyampaikan amanah Jusarayo dari mamak Karisampono. Yolah. Ko mahruponya Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang dan barapek di bawah sasi Jusahadah yaitu berupa tando sepanjang adai kari sebilah tiga laku amanah pusat kurang dahulu. Sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah pihak tiak selinda Jusi Ramli. Nah, nak minta kami terima je suku hati sarang pikiran kan yo itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu kan. Sawajah di diri Ambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah. Ba joki di galanggang didudukkan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tantang aset patut dibayi ataupun boko ke diterima tapacik di tangan induk sambang stan. Batu kelaluannya mana? Kembali kepada tando nama bau. Kok benamu mani alun dape ambululua pai pun alun tamuntahkan bertangguh ambo jurendiangan. Bari izin nambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududuk bersimpuh urek nak tagak basanda batang kato keputuh ni gujalo. Aja maaf tamuncak menanti sultan sementara nanti kesampai baritonya. Ambo nanti asahkan usah lamu bana. Banyak tamuncak. Ambo. Sambah tiba pada sultan. Lalulah.
Dek berjalan indak selangkah sampai memaku indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Mako agak tadalai yang bawa memulangkan kata rila je maaf dipa banyak. Biasa. Allah lambo puntap tadi dari pangka disawak ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taradok nang sultan tuahkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya dek sultan muncak sebagai polongan asok sambungan lidah dari mamak kari sampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasuit tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo ustan. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan je niru kami tampuangkan. Bahasa baliknya, biasa tapuak tentu ia babaleh nak bunyi samu kadengaran. Tibur tabang betimbali nak rabah taguliang batang. Rupanya pihak dek kami nanti siko tandonyo lurus ndak bercangkah tandonyo licin ndak bercapuak. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando. Ibarat putih kapeh boleh dicaliak putih hati bakadaan. Yaitu kain balapak tanu lamo pusako jawek bajawek warisan turun-temurun. Tapi sungguh punan ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang kok merantau ndak semua jauh maha tibo murah penanti. Membayar kami penuh-penuh Ustaz. Meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah Sultan. Lah pada mau sampai di Ustaz Mamena. Dibilanglah. Kasutan yo tumpuan sambah orang arih cendokiyo nan tahu juang kata sampai tahu jodori kemencujua. Malah rupanya. Kok gandang Allah bertingkah pembau kami bertarimu pembari sultan dah bayawe. Baatole kini. Rupanya setantang bertimbang tando. Allah tantak pun tiang kauru lelaki simpai je bawa takana ilin juang balau. Katangga rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Yulah. Salampihan daripada itu sesuai bak undang Stanju. Kok berjalan menuju Bateh, menabang menuju Rabah. Artinya di malam semalam kini kita cari rundang dan sabuah kata dan saukua setantang hari pernikahan. Yo, rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo. Nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sebelah siku. Sekian sambah bagaimana? Ustaz Mincak. Yo, sabalun muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok bana lai sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiku bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinan kapal dilayakan. Pulang timangan ke Stan. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bana tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya bana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok mata ke dimasiakan orang rantau kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Sama menadah minta doa memohon kadang kuasa. Cito sampai niat muka buah. Rabah lah batang dan batakua utang lansai beban talapeh. Dialek jamu gitu su. Samo sojik semua kasui Stan. Meminta kita pada Allah bungo segiro jadi putiak-putiak merentak jadi buah. Barangkai batanda labek nyorangun masak di batang gugu anak samo kita pilih. Amin amin Allah. Kalau luar daripada itu bahas tentang runungan gini kok. Di Bateh sampai risiko.
Latur na janjang arak joiri aman juruman adaro sian adaro laka uwai Manyusan senaro Manitah lagi no. Sakali amo maimbau sapatah runingan lalu Sultan Surang mentaimbaukan ujui pangana kena rapek salam tanembai kanan banyak Sambah suwi sambah tersimpuah sabarek bungka nempiawai naraculurui main daun indak bersibak je basisia indak benggo je babateh bagi sultan punan kato. Yolah jatih menjilih nenek mama ibu bapa karik je baik. Urang nan tahu jadi pandai. Nan mudo adih budiman langkuk sarato kaum ibu dalam panggilan amboyo. Salam di sultan batibokan. Sultan senaro? Lai. Apa yang mulia dalam adat tanamu tabilang tua? Menyosong alik kailaman disapu jemulik manih disambui di bawah naik sejamba setan dia makan bahan juang waso orang disiko. Adapun kemudian daripada itu bana ba andai ketua bida kuk bertanyo salah pihara kuk barundiang sesudah makan maku sepiak di kami kunan datang lah pasai tanyo bertanyo lah kami siriah menyiriah minum je makan alah pulau kerana angan Allah nak menyabui paratian pun lah berkanda si baik bertanya pakai sultan Allah ko basuh mungkin yo patut kata sepatah nak membaca yang sebuah nak ketengah sekian tanya pakai sultan Ayo manyo tangindo sampaikan walau Sultan Surang di jalan sambah di albu menantang bana ada luruh tujuan katu rundia ngasah paham lah tentu namun baatnya lai sambah dilia dimudiakan salam di kiri dikanankan pembasui alek jamu menapati alwa jo patui tumbuh serupa ikut kini. Menurut pepatah cepat gantang, dek banyak ragu kok tibo dek lama lupa kok datang. Manusia bersifat kilau agak ragu juaronya. Nan tinggi kok kurang anjung dan gadang kok kurang ngambak. Sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tapi. Nyampang bergurih dalam hati bayangkan tibo di batin maaf diminta banyak-banyak izin jurela dari sultan. Kepada Allah. Sepanjang titah sultan tadi nan pangka tantak baki ambo yang telembai ke si pangka. Malah rupa jininyo dia anganlah nak menyabui perhatian pun labakanda tibolah sudi jo siasik bertimpo tanyo paduambo Allah ko basuo mungkin jo patui mengatangah karundiang yang sepatah kan baik itu tanyo tadi tu san sawananyo cara bercapek gindo dek berundiang siang babi maso berundiang malam babi minyak jarum loji balenong jo lah patik bana sutang serakkan pada bapaluah di ganggaman ijanlah hati diragunyo sekitu sambah perustan lah boleh ambo mulai lasinan tibonya gindo Bismillahirrahmanirrahim. Di hari sehari nangko di malam semalam kini adalah padan nambau kuah jemupakat janji bakarang jorundiangan. Jatuhnya ijab kabul alik jamuan atas sabalah manyabalah antara suku Jambak je Melayu. Menuri cupak jugantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupa iko kini. Maka dinayakkanlah marak pula naik sarato pangiriangnya bararak sepanjang jalan merombai sepanjang labuah. Salorong dek badan diri kami niat tekan duang dari rumah baban tapi kuah dari mama ialah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago pai menjapui marak pulai japuinya japui tabau langkuk sarato je pangiriang sepanjang alua ulang adat tuntutan hukum dengan syarak taduk kami ko nan tibo bukanlah tibo-tibo sajo tibo nalai bapambau bajalan babuah batih melenggang babuah tangan mambau sidiah je pinang cukui sarato kelangkapan ikonya Ustaz mohon diterima dek nenek mama orang disiko diterima je suku hati sabalun izin ma sabalun izin la turuna tahu la turuna tahu kato dilipe ma kato dilipe ada sifangka la sifangka kete dibari nama kete dibari la bapa anakmu la bapa anakmu kadang dia ma kadang dia
lagi oi la mama agarlah oi la mama agarlah sang saya ko badan Bataga agarlah ya mak, bataga agarlah, ela masonan tun, ela masonan tun, ba itu ada ya mak, ba itu ada, ela minang apa, ela minang apa, de pusako turun nama. Tak kalau masuk dahulunya di bulan Muharram pangkat tahun 25 musim lapeh, dibakalah kumayan putih asuk mendulang kaudaro memohon doa pada Allah. Dek bakawa dinan kiramai berminta dinan kabuliah, dapatlah anak laki-laki sari laya sari benamu si Buyong Ramli. Sananglah hati ibu bapa badarai galak memakan duang penyiliah tunganai rumah gadang. Maka tumbuh hampe utang bapu, manolah utang nanampe. Pertama bakekah turun mandi, kedua bersunik rasu, ketiga menyerahkan sekolah jemaah ngaji. Nan kampek sedang berbaya si Ramli dijapui orang. Naik ke rumah suku jambak kemanakan kari sempono silinda namo pasangan. Apun batonya lai tumbuh serupa ikut kini. Menurut aturan adat limbago berpakai di nagari, iaitu ketek bernama gadang bagala. Nan bak bidaran pantun lamo, bilik-bilik tabang kesamak dari samak turun ke alaman patah rasayok keduanya. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai kini baik tujuh. Sawajah nandari pada itu tentang kemanakan ke Minangko. Masuk ketek dibari ayah namo si Ramli nembai baukan. Lah gadang diagiah mamak gala bagala mentari alam. Itulah pusaka orang Melayu sepakai kami menurunkan seizin niniak dengan mamak. Batolai kini. Alah na menjadi pinta je pintu kabake nan hadir tengah rumah. Dan sabanja lingkuang di tengah sabari lilik di tepi dari pangkal lapeh kau juang. Iyo bertolong mengimbaukan di pasar narami di labuh nan golong melewatkan dalam negari. Baik yang doa kenang satu andaknya gala nan talimpah menjadi tuah nama makai kebesaran dalam kaumnya mencewang ke korong kampuang. Mantari alam. Kironyo iyo bana bak matuhari bacayo patang ju pagi bendanglah alam sekuliliang. InsyaAllah nenggalok menjadi tarang. Kabui rai gunung tersimbah bumi sanang langit memuji sehinggonyo padi masak jagung mau piah antimun mengarang bungo buah lado berseluak batang buah taruang ayun-ayunan ditanam tumbuh di lambuak gadang membali murah menjual maha taranak berkembang biak umur panjang rasaki murah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Ayo manyo setangindo tarikan. Adapun kemudian daripada itu pada waktu ikut kini karena pihak dek kami di rumahku lah sadok niniak je mamak selalu ibu je bapa langkuk segala orang sumandu. Nan bakari, nan babaik, nan baipa dengan bisan nan babaku banak pisang. Kasadonyo Allah sakato sayo sajalan samolah untuk melapeh kenaikan mentari alam. Kami lapeh beliau juati suci mukunan janiah mambiak langkah turun tangguh. Ayo manyo angku malisati. Yo. Jo salam angku ambo jalang rila je maaf dipuhunkan. Rupanya kini ku angku kok bisiak kenalah kedengaran ke imbawalah kelampauan. Lahasah siang baari lah nyato tarang bak bulan. Tumah langku cali angku saksikan marapulai dijapui orang japuinya japui tabau sepanjang adat dengan syarat. Maka sesudah digiliang kato jemu pakai di lega rundiang jobayo dapatlah kato sebulek nak melapih mentari alam. InsyaAllah sabantalai beliau sarato je pengiriang lanak maurak selo mahayu langkah bararak pulang ke rumahnya. Mudah-mudahan salamai pulang jopai dan dimungkasui andaknya sampai nan diama pacah nan kita beliah. Batul lagi ni.
pihak dari kami silang na bapangka karakuk dan bajunjuang na menyusun matun kakok. Baki hangku kami bermohon ayo bertolong membacakan doa sepatah kami bersama mengaminkan. Kanda andaknya boleh hangku buat pinta papalakukan. Hangku lapatkan sabalasinan sabalik kami menadah serumah kami mengaminkan. Askian pinta pada hangku. Di hari musim bak kini, hari bayak kutuku elok, ombak tanang ngangin salasai hujan taduh kabut pun tarang masuknya kapal dilayakan. Kini buyung dijapui orang jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinayakkan. Kesumara rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang di Jawaya. Elok-elok di rumah orang yuang, pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya. Kalau pandai merata haka layu ala sampai ke picuannya. Tapi kok memancuang indak dipangka, bertaruak jua di usuatnya. Indaklah mudah jadi sumando iwang. Lah banyak kami nang kabua contoh nang sudah di nagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nan tapakai. Awak lainggo babindalu taseso lima oleh parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka berlubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan kedipakai, nan tigo buang jauh-jauh. Manulah macam nan nampak. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang, menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuhnya nan kusik di enjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jemi tuo indak berelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek jo. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langoi hijau. Baa sumando langoi hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batinggabangan di sinan talua manateh. Satu nampak saik nan baru awak merau ke subalah. Itulah sumando rembang matu. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak baserak bilang kampung. Jauhkan parangai langoi jauh iwang tak cacek sipai nama itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki. Namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Nusana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang orang kampuang di bawah lengah. Pendeknya baparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako paisok minta ke bini anak bertambah banyak juga. Usah ditiru nambak kian yuang randah pana martabat awak. Nan gampe sumando nenek mama. Adapun sumando nenek mama. Kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang.
Maka pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukuak sentiang membilai lamah menawa paliaro nama pujuak sayangi nambah nyawa. Sungguh-sungguh bertanam mudo lambuk-lambuk tanaman tua suku malatih manaruku nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tiri hatok rumah capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nelapuak dikajangi. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang ngerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Maka kok lai terpakai kanan ba itu. Tuah laki puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak terpakaikan. Jadilah sabana orang sumando minantu tauladan itu namanya. Hanya itulah wasiat dari Mama Iwang kata sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadikan tungkek keganti suah di nan kalam. Iyo banyak sirih di balai, pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari Mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Namudu mata adimanya kini ya mata ma ajatu abadara lalai bila pedoan ma oyana nasakata bila pedoan ma oyana nasakata adimayo Sabalun sampai ma oyana nadiyan tatuan oyana adaron ma abiju amananti oyana adaron ma abiju amananti dimma ayon giliran abakama awe bapi tuwalalai anna aditunju anemma odi ajari anna aditunju anemma odi ajari dimma ayokini. Di hari sehari kini, di malam semalam nangkona, lah datang masuk jujangkuan lah tiba saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Makulan saya lah utang ibu bapa sudah bengkalai mamak kandung memberi siriah panjunjungan permato laki kepangarang. Alhamdulillah dianjungkan syukur nikmat salamanyo tinggal di anak menjalani. Ba'a setantang dek kami pihak baku. Kalau sahandak sabuliahnya tumbuh seripo iko kini. Kan yo diri marah bantiang joka bau bararak menyenjang bakal langkuk sarto kalangkapan. Tapi kaba ajuwo, de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan. Lah malang anak babako, indak basuwo nambak nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Mako ganti ameh badi orang, kai barai kai nambah susun ataupun uang nambah bilang. Anyo nasihat babarikan katu pituah sakadarnya, danga di anaknya tu nyatu. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek? Nan pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawa-lawa, nan keampek perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau, ilia basorak mudiak basorai, patang pagi gilo bakicau, sasaklah rimbo di bueknya. Itulah misalnya umpamu nak.
padusi tak punya jakun mengecekkan apa yang tak fikir bukan berfikir akan mengecek. Patandang batabuah gunjang, aik urang di kakak-kakak malu kawan disingkuk-singkuk, rasio suami disinggikkan. Bingik judangkih aswang di tanah upik yu caraco pamenan bibia tio ari. Dan elok bakal buruak tagajai di jongkek kanyo, sehingga menyumpah segaloran di bawah, kutuak timpo dari atas, uranglah jajuk berkuliam. Itu ciraku perempuan nak jauhkan mana tu nakkan. Dan dikatakan perempuan layang-layang. Layang kian layang kemari meradai bepalun awan membega menyusung angin adang menuki adang dinarami. Mainyo di hati-hati keceknya meninggi tarwih indak menggagah dari awak urang disangku tunggu sajo. Itulah perusi mati karancaan suku malala jo mangirai singgah sinan kesimpang siku berjalan bak kumpayannya. Lupo jo kakuk rumah tanggo cayah layanan ke suami rata lah nyatu bapa ringgo menanti pacah nyolai. Ba pulo perempuan lawa-lawa membuat sarang elok lupo berjalan dapek batarawang wasolam sudi samu jarang alui nembagai banang tutu. Tapi katawilah nak lai hanya sarang nantarantang di batin jari entapasang menggatah tio orang lalu. Kuk sasek sepatuang singgah tapasah bila lang inggo awak bagagih maniayo. Niek salah perangai jaek menyesok darah dalam tubuh mencucuk isi utak banak lang karangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling ino nak. Rupo tampan tutuanyo lama baso elok para mahkulo. Tapi pengananya to nak mengarut menyamun surik mato menepuk juga lak mani. Sipaiknya nampak sipaik pangkua sembah kida rayah kesuwok tamak lobo rakui saraka. Laki awak ngamasak kicuah runsana di umbuk-umbuk. Pakawan naruk jonan lai mato duit tandang namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan mana tu nak kanduang kini seso isu naraku. Hai ko nak penghabisan. Nan kehampik perempuan ramu-ramu. Adapun setentang ramu-ramu, badan sariang rancak bamego sayok bau kia balik bala, lunak lambui saja bawaan. Masuk keluar bakutiko tabangnya maga-agak pepantang kemari inggo entah ketangkai bungo saju. Gadang ketik suku memandang tua muda sanang mencali bersosian menggaduh kok kunon mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang tajago budi jemartabat. Tiduanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang bajalan bertungkik syarak. Taat setia ke suami hormat santun ke ibu bapu pandai bagawa sama gadang terpuji dari pabisan terpakai di masyarakat. Kok lai tersuo nama itu nak lakiklah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah, itulah saja nak. Sakarat itu ketua wasiat pitaruah dari bako-bako. Kapauleh kain pandukuang tandu baranak berpusako silaturahim nan tak putui. Tansano tapakai tamakan tandu lai tumbuh nan ditarang. Tandu lah gadang nan dilambuak bersyukur segala bako. Tapi nyampang bak raso tak paguno nak. Usah menjadi beban barik. Tinggalkan saja di balakang nak luluhkan ke tanah lakang. Anyutkan kekayaan lalu utang lalapeh dari bako. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ara ajoi dione masapa jagarlan sora ajo sora yane ma kajadi humur sora ajo sora ajo sora kajadi humur ibo rombongan ma oi di alaman pangkala manyonsong yo carano pangkala manyonsong yo carano Ale etara
panemat etangaruma sanalati si pangkalan sanalati si pangkalan Allah tadana yoma sambala menyamba pangkala meminta ekarilan pangkala meminta ekarilan. Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi nan menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Allah nan kamaji di buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpuk-umpuk tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah gadang nangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saujo sabarikan. Iaitu nan ka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk, pusik jalo pupunan ikan, iyo tetapik di badan diri ambo. Yolah. Batolai, jokok malie ateh rupo kalau basiang ateh tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tersini dikiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kegunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lah nak menyabui rundiang lah nak ke tengah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansua membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan. Alah ke dalam madek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Apa nama sampai di stan berarti ya? Sekirualah. Sepanjang penindahan mamak cako nan tertumpah kepada walik kalian baik ke diri ambo. Kok diagak kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lamak manih, lamak nembagai pisang masak manih bak santan jutang guli. Indak bercacik je bercatang. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab ba'alah dia itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapeh tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Biak di sepokok si pangkalan arun nantaragak nantakanang nantaisi isi jati tekilan-kilan ni matau. Kini ko katulah nak menyabui kok rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi pernyataan cako. Yo itu benar. Singkik saja gayapnya mak. Lancak sikit. Dek kilik lah berapi-rapi kok patuh lah bernantam kau jan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai pakai naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuah tagak kemudian simpang kamusayi malandai kai kuah koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuah kan nenek mamak dek taat kai memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah baginda Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah balahan rajo baluaruhum sapian rajo benua Cino nan tinggal di pulau Pancawanangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan jasantun balingkuang raso pareso saratolelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak ke paserik nang kodoh mati tertembak dibunuh palimo japun badia sadatuih 2 data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Yusimbu hambo meminta jo maaf baribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong je lompatan. Gawa je gewai kok basuo tampan tarati konyok kurang. Jo salam gawa ambo japuk jo rila gewai ambo jalang ampun jo maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuahi. Kata adat kata pituah rajonan baduo pagangan manti jo dubalang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai.
Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan, barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janiah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tan tuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo, kok galaknya to dek jujai kok pai karena suah tibo di mulia punya orang cilaku di badan diri tagar dek patuah kanan tuo. Ama ba'du adapun kemudian daripada itu, talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nanda ulu tigo limbago nan terjali. Manolah tigo nan terjali pertama sambah menyambah kedua baso yowasi ketigo siriah jepinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang. Paningkek tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Nan kedua baso yowasi. Di dalam rapek di majlis martabat duduk di makamnya nyato baulu jubailia jalih bau juang jaba pangka basambia je mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nan piawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman daro Tali kena ko indak basuo nan bak nantun pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suku ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kato disambahkan. tak sampai dek setambar pati. Enggan itu dulu. Batanun kulinan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknya. Layang malayang sambah tibo timbo sambah datang titah kamu tantanya. Apalah nak menjadi buah persambahan namu. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuah bakipeh paluah kadado bakajar darah kemuko. Apalah sebab dia itu? Lariak kepada badan ambu, ibarat layang-layang nanjolong sudah. Kalangkapan maluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juwo. Laki petuah mamak juwo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru kepalang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Bagoncang bumi jolangi berombak lawit sailan berkumpul karang ketapi. Kok karam mambo tentang itu mak. Akan tetapi sesudah timbang makna kato di silau makna lagi. Nyatulah nang kato wajib jawab nang gayung wajib disambui. Yolah. Adapun menjadi buah penitahan mamak cako. Setantang sambah menyambah dua jo adat baso basi. Kok tinggi nang kurangan juang, kok gadang nang kurang ambak, indak tabaso tapa mulia. Lila jemaah kami minta kupu tobat gawa mesi. Kan begitu bunyi penunjingan tadi? Sabananya. Ndak doh, pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri kanan. Rasanya lah dimakan alu aja patu elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Manyo mak katia? Ambo. Aduk ke kami pulau kini orang nan duduk saya daran alik yang tagak sapi matang. Dek macam pua tuo je mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasase. Salah cotok malatiangkan, salah kacak mampehkan, salah mudik mautangkan. Tak kirai jalan ke masuk, tak kira lenggang keluar, tersingi budi dinarami. Maka membayar kami penuh-penuh minta kurang banyak-banyak dilaya mohonlah maaf di batin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara orang yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Stamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai sultan batu tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka dia maaf gadang manfaat darilah gadang paidah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun batuannya lai selampih nan daripada itu. Naknya disisiak-sisiak sepalapah di tua-tua sahalahan. Ba kok dibateh rundiang tentang nangkosan. Rancak mana? Tiba pula nema apang kamanita Josiale nema abati
Ojo sial enalakan dua bati makato Siria jocaran nolan layan lalakatanga Minta dicabi alim matan dolo sukolalai Minta dicabi atan dolo sukolalai Ojo sial enalakan dua bati makato Siria jocaran nolan layan lalakatanga Minta dicabi alim matan dolo sukolalai Minta dicabi atan dolo sukolalai Dibaca tuan alakan dua Siria jokina Apa itu kanda dari baru tiba Apa itu kanda alalan baru tiba Tingkah yumma baganda Semua menyiri Dawil kedua Semula menyiri kedua Manyo beliau samandaro Baik. Kasutan juo sambah betibokan, walau kasutan betibokan ujuk dilaya dengan batin nak salangkok seganok nyolah segalo alik jemu kami nan duduk di tanah lantai nan tagak disungkui atok di atas rumah gadang nangko. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakem lirih saga tadabua lalu ke tanah ketek indak bersabit namo gadang indak diang juang galas sambah tibo di tengah-tengah ujung persambahan kepada Tamandaro. Yolah. Di hari sehari nangko di malam semalam kini hari elok ketiko bayak sadang ketiko bunga kambang ajuang balaya di musimnya. Kinilah padang diukur dengan janji rimbo dialah jemu pakai lansuangnya niat dengan nasa memancang alek nikah kawin. Kok jamuan lah saling kakam puang ko alek lah sapanua rumah. Sanang lah hati ninak mamak panuh larunggo hati bundo bagumam galak rang sumando. Tumbuh serupo iko kini tersabut dek cadek pandai tuturan sultan jo pengulu apalah jini sabutannya. Adek sabungan baju aro, adek dilawik baju rumudi, adek alek baju rujanam. Jokok dikaji baju aro, tahu ditua sisi ayam paham dibulang kabakicuh ari hitaji gayong sampiang pandai magak menampin tarwah. Dikaji pulau baju rumudi, tahu diarah di pidoman, tahu diangin nambah seru, tahu diombak nambah sabuang, tahu jo pasang turun naik taduak tapian balarangan. Tantangan si juru janang, urang nenarih bijaksano, tahu diereng dengan genjang, tahu magak magiah tan menjaga lagiah dengan kurang. Kok serong makanan pancuang nan bungkuak makanan rawi mungkin jo patut saukuran. Nan bak sekarang kini nangko. Lah segiro si juru janang menatiang cerno basa barisi silah jo pinang langkok jo sadah jo gambianyo mai ilang rokok dan saguluang kaganti adat baso basi. Abato lai kandak de kami si pangkalan siliah na minta diparenai diupam menjadi satu dimakan bemerah bibia sarinyo naik ke paroman kaleknyo tinggal di rakuangan tando ibarat putih hati. Kandak dibari pinta di pelakuan sampaikan niat kami pangkah. Rundiang sekitu lada ulu sekian sambah persutan. Lah sampai dek sama berapa ya? Sekiralah. Sairiang balam jabarabah balam tabang barabah mandinya kalau buat bunta. Sairiang salam dengan sambah salam pulang sambah kembali bake ke si pangkah. Mulonyo jalo diserakkan karena iku lari nambah palun mulonyo kato disambahkan menyusun jari minta ampun.
Maka meminta ampunlah ambo daripada pembilangan pangulu malin manti jurubalang. Di atas kampek jenis martabat dan mempunyai kebesaran di dalam kampung Jonagari. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, maka memuji menyanjung memohonkan sambahlah ambo kabakeh silang nama pangka pekerjaan nama pokok. Sialah orang nama arah nama ico nama ukuan menjangkaukan. Ialah orang cakapan biopari. Nan tahu diribui kemandingin tahu rujuang kata sampai pandai menurang menilantang. Mulia bana orang disiko, tamu disensong keilaman alik dinayak diduakan. Babaso bahadai-handai baramah pemulik mani bananti Yusidia Pinang. Ramu-ramu tabang malayang malayuk ke kota tangah banyaknya ampek pula ampek. Indah cara no alang kepalang terletak di tengah-tengah di lingkuang orang narapek. Maka tibulah titah dari pangka, apalah bunyi panitahan. Cabiak siriah katoklah Pinang, pipia gambia paliklah sadah, isoklah rokok dan saguluang. Kan begitu bunyi penitaan Sultan Babatiah tadi? Sabananya. Biasa sorak babalih imbau basawi. Kasawi sapunyo dari ambo insyaAllah. Kandak buliah pinta balaku siriah salai nak baca biak Pinang sarayang nak digatok. Tapi sabalun narun ke kami singkok, sabalun nalamak kami makan, tolong bambari tanyo kami. Apalah isi buah tanyo? Sirih di mana mamak gatia Pinang di malah mamak julua. Tenggang dek mamak je bicara kami menanti jawabnya. Sekian katur sambahkan. Stamandaro. Manita lama. Lah tibo sasek dari alek sudi da'awa dari Sultan. Sirih di malah kami gatia Pinang di mana kami julua. Kan yo itu tanya Sultan tadi. Betul. Ko itu malah batanyo kan danga pemari dari ambo nak nyato asa muasa nak tentu kisah riwayatnya. Adapun sawajah dang siriahnya, siriah nan kuniang merah janggi, siriah sumarak jambuaya dimakan sahalaimani. Gagang melilik tiga luak urek melingkar-lingkaran tau daun marimbun saalamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7, nan 7 malayuk bilang langit, 7 bateba di lautan, nan 7 sampai di siko. Tersusun dalam carano di lingkuang urang nan banyak jadi kepala basa-basi. Pihak kepado dang Pinangnya. Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pasagian urek nalalu kesarugo jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran pucuaknya jambu-jambuan buahnya juluak-juluan. Setahun tupai memanjek lah tua mangkonya turun. Samusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamo si ambun suri. Kok kunun cerita sadah. Asalnya lang kitang gadang pamenan putih si bunian tinggal di gua lubuak danau bujang 9 majagonya. Dibaka jeli dahapi dibasuh yuaya bungo putih nembukan nalang-alang bak dadiah ditimpo santan. Tasabui pulau dan gambianyo. Kabar barito kami danga buatan nurang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadih dituang sambia balari. Harago nan tidak taragoi harago setimbang Jonagari. Bapa patah mangko di jarang bayi barat mangko di jamua. Sapi pia jatuh kaya sirah lalawi baharulah. Kau nak tahu tentang timbakau? Santo Bugis timbakau Aceh diracik tukang di Piobang Said narudau batang padi jalua timbangan banang suto. Mahampai si cinto buliah sadang paralu tak nyuado indak bakandak dapat sajo. Harun setahun pelayaran harun nanusah ditanyakan najawah mangko mendayo. Lorong kapado caranonyo carano banjare nuali buatan tukang koto gadang. Narimbun bungo kalikih naranggah bungo kecubuang langkungkun gagak kainggo nalanti alang babega. Setahun dipanggang bugih semusim di lingka Cino jan karata rangeh tuntido. Pihak kepado songkok carano dalama orang namokan. Tanun banamo sulam suto bau kia jo bungo rampai baturap jo banangameh balukih mbak kaluk paku ragi nasamo balik balah. Baratuis camin di pinggir batabua kaco di tangah. Kilek kumilek cahayonyo serupa bintang ate langit bintang kujarah bakuliliang. Ayo maunya Tamandaro. Ambo. Mudiakan sawah dialai, liakan sawah taruko. Iyo banyak siriah dibalai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siriah gatok lah Pinang gulung lah rokok pemenan tangan. Sekian sembah Pak Ustaz. Lah mana mau sampai sampai Batia? Sampai. Dek palu tingkah petingkah sangat balih membalih pihak di kami konan datang. Tak kalau keturun tangguh barak dari nagari. Lain menjenjang kampia siriah langkuk saratu timbakaunya. Tapi dek sari petenggang dinan tidak rumit berkisah dinan sampi. Maka mauji indak sama merah balari indak sama kancang baramu indak sama dalam.
Dek lama lembek jalan daun siriah mungkin kok layu. Pinang berkucak lesik kampi. Sadah masih gambia kok cahaya timbakau larasan pulau. Tapi semantang pun begitu. Kok iyo lai sati tando di batin tak berubah. Putih kape boleh adili caliak. Putih hati bakadaan. Maka orang Solok kesuku rami lu buat silasiah panantian. Tolonglah guluang rokok kami nak kami cabiak sekalian Tuhan. Sekian sama adipun kan. Kalau begitu pinta sultan singkiklah pulau kajawabnya. Siamat si badu maliak bahasa ruang berbajulakan. Syariat sama kita cali hakikat sama jamakan. Jo bismillah Pak Betia. Sama-sama benar. Lakame bulu alalai siri amanyiri manakan dua kini juada dilewakan lalai kini juada dilewakan indah basi pak jo basi siamakan dua alek diminta minum makan lalai alek diminta minum makan jamba di meja tarapanyo makan duang weba itu gunung lalai caro di kota lalai ba itu gunung caro nyoko di kota alek batang gua lalai menarimu baka mangala ulang jamba lalai baka mangala ulang jamba. Tak kalau mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggialah karik baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan hampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai sugalo mamak saizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapuilah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang Sultan Juo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan berpusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namakan. Yolah. Dek dijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga piliang babuni iyo di dalam pada ukuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanu lamo. Jawik bajawik cando piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan hera lamato memandangi. Pihak kepada susunannya di tengah awan bajomba di tapi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan daripada itu aluran nasinan ke tengah jikok dino dimanuangkan asa muasa daulunya. Padi si rani Aceh tumbuh di padang patapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh di lingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kuat di ayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesukik bareh di tanah panuah lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susui makin disanduak makin panuah. Tak kalau masuk saisuak tampang nan tibo dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman di bawah Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak di nandata ladang berbidang dengan ler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak sampai kini basuojo.
Sampai kini basuh juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Saya bare orang kabalaya aku mastan. Kapal asare ujang pangka biduk ala cukui Jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pintu kami siko samantaro hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitah lah bendero. Yo kabakih mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakih mamak papunkan na menjadi saniat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin. Nak sapapeknya lah keparu silang na pangka na matok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang runingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talim bayi pada ambu. Kok dipandanglah rancak rupa, kok didangarlah bayak bunyi, bak padi boleh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kelengkapan. Hitamnya indak berkurang, putihnya indak berbaca. Maka tibalah pintak je pintu dari pangka, apalah menjadi pintak je pintu. Kerana sedang waktu dinelok, ombak tanang angin selesai, kabut tarang hujan pun tadua. Lapatik kami berkayuah mamak marapede tapi kan dia itu lalu penetan mak. Ya benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba bersawi. Dan kan menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo sirih ditarata melelik batang jambuaya. Taluak ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah para mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato berstinah kudian kato berscapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan nak? Lah tiba pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan katangah. Lai tacito nak balaya, lai taraga nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak banyak kami kabalaya. Kan ba itu bunyi kesayahnya tadi tu? Yolah. Panggilkan yo bakandak turu istan ko imbau bakandak jalang tiok tanyong bakandak jawab apalah jawab dari ambo. Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpu darah kajan tuang madanga sudi je siase. Jurila izinkan ambo menjapui nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo wak kata orang tersabui dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lah suang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang betuka jo paralon. Dek sabab kerana itu stan. Kini kapa balaya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang batai dang di sinan sultan balaya. Sekian sambah pada ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi, lah susunan adat di limbago, saukua cupak jurantang tak mungkin dibanding lain. Sekali ayah gadang, sekali tapian berubah, lapuak-lapuak dikajangi, usang-usang di paburi, itulah kata sebenarnya. Maka dek balaya musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan bak itu ujuk dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbu, puyuhlah sampai dalam sangka, mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak jua, gilu mau saya buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Pahamlah mau pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang biduk kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tapi-tapi ke tengah takut di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke kapal basi cukup jualat kelengkapan nangkuk janjuang paranginan. Jamih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balai apan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sabab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si urang paibo tolong posisi apa tenggangkan. Sakitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sepatah Sultan Taimbau uji kepada alek kami nan sabondong pulang setampuh urang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tertunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung, hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna katolah nyatu uji undiangan. Nalia bi anak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik kapabasi rumi balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan cakap. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke dituyah masuk pangkalai ke di kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin dimakan patui. Mako samu pakailah tu jemudo sesuai andam sumando.
Batau-tahu junan patui jamba di tatiang atas meja makan secara paresmanan konon baitu caro kini. Kamano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Baa langgam gandangnya baitu langkah tarinyo. Seconcong nama barabah ketabik berulang mandi kama condong kama diawah tando bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahelo pukek lah tibo ditalikan dua batangguah sultan menarimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu sekian sambah parustan. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak berarti ya. Ambo. Ambo ciciai di matugaran, ambo siang di matumbuahnya. Iyo puluh tu mah kironyo. Gurun nyumunggu labatarah tanah nalakuang labat timbun. Kini jata balantai papan. Nak licin kiliklah tibo nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah tua belum buat kesipangka. Tapi samantang pun baik itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran atas bawah rumitlah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami dengar. Caro berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan Ustaz. Iyo paresmanan konon namanya. Mabik menyanduk surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenis alik mama. Sekali alun mencuba mencaliak ikora baru. Panai lia cengang kemudian bayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Fahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek Samandaro. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak purih memecah lalu ke muaro. Labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk tan. Berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro. Elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancakkan. Kok banal sesuai tantang jambanan ke tangah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo. Siami Sultan Melenggang menyenjiang talih ya kaladi dalam rumik mamang bertenggang tanda bermain akabudi. Kan iyo bakato orang. Elok tamu dibawa naik, elok alik dibawa makan. Halus basonya orang disiko, kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok juga rapu, cawan kabasuh tersedio. Kok gampang duduk bajuntai makan di lapiak dan tabantang. Kan ia begitu kejalihnya, Mak? Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun begitu dek pihak kami syalik mungkin. Mandi indak kesama basah namudo pai jemu pakai. Dan tua tinggal jorendingan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami. Nak samu saya yang nyonan banyak mana yang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko dan sulit menimbangnya mak. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul ba'alah malampuknya periso lima ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Sultan Melaro. Lakukan mak. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pegadang tangih unjuk nan tidak babarikan. Maruponyo, Sultan Sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak ni kami si pangkalan nan bagagang nak naik yunjuang nan jan najelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Ustaz. Sebab Sultan kenalah tahu juga sesuai ba undang urang. Ko alik seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentang antun. Mak sahabat ya. Ambo. De awal kato nasapatah salam tajelo di narape kato tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama nyato tawala di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kato bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kato tarato. Sambah tiba dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tentangan minum jam makan tak patut Sultan Batanggu ada alek seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan begitu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arek bagang taguah. Tibalah lukih di lembago. Apa nan talukih di lembago menurut barih je balabeh nan bana keto sayo narajo keto sapakai. Ikut menyawak dengan tanang, ikut menugah dengan data. Kini mamak berkata ciek, kata kadin, kata perintah. Tetagun kami tentang nangku mak.
Bari lurih kami bertanya, tolong dek pangka aja bicara. Lai ko adat nama itu. Sekian sampai dipunkan. Lah mana mau sampai dek teman daro. Lah sampai. Bak moya batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara na datang dari sultan. Selorong rundiang sultan cako dicaliak kau jik paham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jikok dindang dipeberai lah nyato langgam bicara. Tapi semantang pun baik itu ambua sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pagantuangan. Basulik mana nambudi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuo nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum, pangulus undang-undang ulama sama sekitab dubalang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takanak. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patui. Kini datang siasek sultan. Kok iyo alik separentah pangka jamuan separentah janang. Alah ku adat nan baik itu kan baik itu lalu perintah sultan teri. Iyo mana? Kok iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya sultan cako. Alah dalam adat bana sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum maka sultan. Mahanya mak pati ya? Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi, itulah kata sebenarnya. Hindak diulang ditekam jajak, diulangkan itu juga. Karyaan saja mempanuai. Apun batu nyulai, salampih nan daripada itu aduk kejambahan taidang. Elok susunyo nambak sirih, elok atuknyo nambak gambi, agamak sadang kacak tabao, tampan lain lo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana ada lihat sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin, sanjuang bayangan dalam rasul. Di masa ketika iko kini, tiba saluan baru alik, nasi taidang minta dimakan, ia taisi minta kita gua, supaya dipadanai segala alik. Kan dia itu tadi panitama. Iya itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kelampawan, ba'a diambil kesapunya. Dua bagan diang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu kunun makan nalado. Namun semantang nambah itu. Dek diindang kami je baso, diayun kami je bodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tibo dalam tubuh. Nan bak pepatah di nan tuwo kandai-andai di nan mudo. Kok lalok dimatakan tuak kok minum ketika awi. Kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauklah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kata sudah runjang babateh runjang dikarik dan nangko. Dinalurui kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai teman daro. Alah. Kata terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awal juaki aku sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusako beinggiran bercupak telago panuah bagantang simarjo lelo undang-undang masikan dak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah besuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak Sipangka lagi berdua yo bertiga di hadapan minyak dengan mamak sarato yo cedak pandai langkok bepahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lahambo. Nyampang dibawa ke Tubayo mencari bulik dan segolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam mana tu Stan. Kami tunggu mak. Ikan bangkato nana talipe bangka mamulai parundiangan amara pulan ma Allah badawene dalam ganggam ma wala tapatangan innalama inna wallahi innalama inna
langgi wacan doyo anggan kudian akan awe babarikan innalama innam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cawan lai mangkuk pun ado tabu di balah rang paladang di balah di mano dikampokan di kasuak nang kolaju. Sultan lai datuk pun ado sambah di mano ditibukan di baliau nang kolaju. Ayo mak Sultan Papatiah. Lai. Jika diagak di kanang-kanang ditimbang sabih patui menaku ambo ka bumi meningadah ambo ka langit iliek kiri jo kanan. Dek manjilih kerapatan kini nangko lah hampir adat nama pakai. Pertamu samah menyewah, kedua baso je basi, ketiga siriah je pinang kampek minum je makan. Minumlah tibo dengan sajuak, makanlah tibo dengan kanyang. Ayah sigiro jadi darah, nasi barang suah jadi daging, sambal taraso jadi tulang. Syukur nikmat pada Allah, senyuman tibo kasih pangka, menjadi amalah hendaknya. Dapik palo orang sai suak na mencancang na malatih menaruko sawah joladang. Amin. Adapun kemudian daripada itu, dek batanyo salah pihara baru diang sesudah makan. Adur dengan nanti ke tangah utang dek ambo menyampaikan. Sakirnya kato dirapatkan alah kaizin dek si pangka. Tolong dek mamak yo bicara. Mana sebenarnya? Ambo. Sawajah tentang minum makan sadu nanado diadokan dan tidak kama dicari. Alhamdulillah, lai balaku kandak kami alek lah suko menerima sananglah hati si pangkalan bagi rang hati rang di dapur. Tarado luak jalambangnya mungkin basuo umpang sisi. Giliang ladonyo nantak lunak racik bawangnya nantak alih raso tahamba juta masin. Sebab balah dewa itu garam menjauh di piaman lado dipaci urang ngagam bareh talalai dari Solok kerilahan saja pemanuhi. Selorong pintak pintu sultan kato sepatah nak bersabui rundiang sebuah nak ke tangah lapatui sultan rapatkan kami menyimak dari siko sekian sambah perustan. Ambo waco mak. Kami simak. Adapun kato nang kari persambahkan, cancangkan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ku adat Allah tabatu intan ke bawah takasiak bulan. Syarat Allah taujurullah katihnya tambun jantan. Saupuh hukum sesuai sadunun adat juagamu, adat kawi syarat lazim undang menurut di belakang. Kini bakabek yokat nikah, babu huwa mati ijab kabul, babu huwa sentak di bagian ketangga rasul tak kemungkin antaku Allah menggarakkan. Kuk tibu tapuang jusadah ambil sakabek sirah pinang, kuk tibu wasuang jopi tanah ambil parakik kasih sayang. Aduk ke diri marak pulai. Karena pulai berpangkit naik, meninggalkan lueh jo buku manusia berpangkit turun, meninggalkan adat jo pusako. Ketik dibari bapak namo badamu sebelum ramli. Kinilah jadi orang kadang tibu mamak membari gala. Sapu tangan basagi yampek, bakilin bajumbai-jumbai, salam gadih rang meninjau. Ko ado suri yasiase, siako gala merak pulai mentari alam gala beliau. Minta diimbaukan di pasar Narami, dipanggilkan di Labuan Nanggolong, naknyo talewa di Nagari. Kemudian daripada itu, maliak lurih batu juan memandang alat baju galo. Kuk lurih makanan tiliak balabeh menahan cubu, bantu dimakan siku-siku. Bungka ganuk manahan asah hukum adia manahan bandiang. Kato bana manahan liek bana mau japuik juanta basambia rak jairiang. Ada iriang sepanjang jalan domba-dombai sepanjang labuah. Aguang talempong jadi tapuang sorak sorai jadi bungo. Salatuih badia pusako pangulu di Nagari. Masuk ke korong kampuang nangko. Masuk ke korong kampuan nangko, kinilah duduk atas rumah, duduk di ruang rumah gadang. Diningka niak jemamak di muka ibu jawapo, serta ipa dengan merusan cukik bilangan muda mata. Sapiak de kami ikonan datang, mengganggam pesan jo amanah, Allah bersuruh tersarayo di mamak sabarasinan. Mantah sampai ke rumah, baru dua jawik sama mamak. Komahlah tiba kami risiko bertumpu tapak kita berdua. Sarah tarimu orang namukan, maanyo mak Sultan Papatiah. Ambo. Komah jinihnya marak pulai rasa menetek niro pinang entah baraya entah indak. Nampak alu patah petigo musim pabilo kabatar. Nyato ibarat padi salibu awak tumbuh musim talampau urek bergantuang kajarami pucuk menyalo-nyalo batang. Rangkiang tinggi ke diadang tampan kajadi bunga luluak. Namun peminto mamak kandung nyampang kok tumbuh tengah rumah kajadi tampang wiyo bayak ketunggak pemani jalan bakari pemaga adat dalam adat baradat pulau. Ko elok letak tangannya, baulah menukuak di menambah, bau menyisik di membilai.
Ko elok retak lidahnya kusik baulah menyalasai karuah baulah mempayanya lawan bayo juga tidur. Kemudian nak sarang tak galah kaya lia nak sarang kuah dayung bajalan sama mai yang bayiwa sama mai si. Ba tu lagi. Nak nyato siang ba hari nak asah tarang ba bulan. Putih kapeh boleh hari caliak putih hati berkeadaan. Keadaannya lapat sadah dari mamak tando amanah batarimu pasalah sampai di alamat kami bandang ngabar itu. Sekian sambah makin apa dia? Lah sampai dek teman daro. Dibilang Allah. Selarung di badan diri ambo saya barai orang memanciang kemastan. Balah garan orang memanciang sadang dirintang aye lia dalam di mabuak dek galombang iyo di alun-alun buya. Tali tagang tiap puang hilang lu buak beriak bapusarang kaya disembah dek gurami. Duduk tersentak tukang panciang joran patah banang lakusui papeh putih umpan terserak. Kini ko menjalang banang kegumpalan kato diletak dalam barih bana disimpan ke limbago. Diganjua rundiang jemu pakai menanti sultan sekutiko olah ke dalam bana nurut itu Ustaz. Asalkan pinta leka bulia niat sampai kendak berlaku. Ayo sabar kami nunggu mak. Jadi bahan waktu dulu tuh. Punya lah 30. Ya sampai tu kan. Jadi mau ni. Jadi ma beliau Ustaz Mendaro. Wanita mak. Dek jauh tabang lamo kainggok tinggi batang lamo karareh talalai ambo meli angkato kerilahan jua pengukis sultan Kepada Allah. Adapun antaro ambo sultan cako panik nak jadi perantian patang nak jadi pemalaman iyo tantang bakato bayo berjalan membolah mencari kato nang segiliang. Iyalah. Ulunya lambo mudia istan, dalamnya lambo silami ditapak sepanjang alua mencari rantak saragam. Iyalah. Taga di patuah ke nantuo, stan nantuo patuah ke pengulu, pengulu patuah ke mupakai. Rupanya kato nan ka menjawab gayuang nan ka menyambui iyo terabik di badan namboyo. Maruponyo aduk kadiri marapulai tibo pitaruah dari sultan supaya diterima di tapak tangan diganggam adat je pusako kan baik itu lalu perundian sultan tadi. Yolah. Pihak di kami orang disiko sultan suka bana menerima sananglah malah hati sultan. Ditanai bagai gumalo, dijujuang bagai mengkuto, bertampuang di tapak tangan, diganggam jari dan sapuluh. Kau tak cukup di tapak tangan geniru kami tampuangkan bumi jelangi panadahnya. Tak mendaro? Taruhkan. Dengar pululah sabaliaknya pihak kepada anak daru. Inyo nan ketek muda matah bonehnya di bawah lamak, tingginya di bawah rueh, bak rabuang jolong membacui. Bau mua bilangan dari barueh setampu alun gadang disiram ambun malam batang gampa sembilu indak. Urek alun mencakam tanah, pucuk alun mendapat angin hidup di ruang rumpun bambu anti pedilo kabasaga. Tapi untuang ke elok pemintonya dek masin lidah mentari dek dingin tangan suaminya telaki rabuang jadi batuang. Nyoba urek bagumpam gadang nyoba batang barueh-rueh badaun rimbun jerampak. Tapi yang diagak jan nyuruntuh lurah memuji kelindungan bukit di atas ndak terseso. Nyampang telaki tinggi suak batangnya runduak ke bumi pucuknya kulai ke bumi menyilau tanah menggadangkan. Badarun doa ke langit mair yang pinta ke Tuhan. Andaknya beliau suami isteri bak putiang laki kaulu bersimpai je kasih sayang barakik kata sayo senyawa tak cari tangga. Berpisah Allah je Muhammad sinan kecarai keduanya itulah pinta pintu gitu. Ibarat jalan lababate umpama labaran tinggi mana koyokini ale manyamba minta lape tangka baba somanani oi lamanani mana koyokini Sinde manyin sama bijana kandang baparang pantun kadewonyo
adiwonyo karam ko badanan degigianyo le maminta ko maminta makamamba ari izina jiwo kamana ko depai ayo manyo Ustaz berpati ya. Ambo. Yo ke Pakistan yo sambah ni pun kan. Wanita lah. Walau di awal kalam tadi dek sambah ambo nasabari dek kata ambo nasapatah mulik tetabua kena rapik sambah terserak kena rami. Dan sano ambo bakato di nalai ado terkacak di limbago tertonggok di pusako. Manabang lai di pangka menjuruak lai di buah bakato lai di nambana. Laki lah tuah di nan banyak. Tapi kok lai bakato di nan tidak. Malu tertumpah pada ambo arang tercoreng pada kanyang bakipeh palua di dado bakumpua darah kayan tuang buruak barito di nagari. Tapi semantang pun nembak kian. Ampunlah ambo dek pangulu banyak nasati orang kadang banyak batua. Bago manusuak tampik lalu ne tujukan dituju. Tak kalau semua kali-kali tak kalau rantiang kali patah. Pangulu badiri di nagari membangun adat do pusako madokan bayi jobalabe. Menyusun cupak dengan gantang. Di adat na memakai pusako tinggal menunggui cupak tetagak utang maisi. Sungguh pun iyo nan sagano itu dek silang na pangka karajo na pokok dicarilah bulik nan sagolong picak nan satapiak. Bulik lah dapat digolekkan picak lah buliah dilayangkan. Maku dilapih nan bujang nan mudo matah nan tahu dicadiak pandai. Kok jauh dilayangkan surek, kok ampir dilayangkan siriah. Kemujuran dek silang na pangka namonyo. Jauh disaru Allah datang hampir dipanggil Allah tibu samulah hadir di hati rumah nangku. Kemunjuran dek kami sialik jamu kok datang Allah membukakan pintu duduk Allah berkembangkan lapiak litak Allah baidangkan nasi awih dapat tuangkan air indakkan upek dan ketibu antah kok puji dan kabuliah. Bahasa karang iko kini nambah ibarat burung pipi istan tabang berbega di uraro balunta-lunta jo kabui pementan-mentan juawan. Weh malayangnya malayuk sudah meningginya marandah tabang kepadang ribu-ribu iyo karimbo dan satumpak. Sadang memakan buah rumput litak lapeh awih pun tibo lalu disasuk ambun dan satitiak. Sajuk nan bukan alang-alang bak paneh ditimpuri nai. Membayang-bayang ke muka mencayo kau tak banak sandang hati bukan kepalang periso merong tubuh. Siai anggota ketujuannya. Deklah sudah minum jom makan, mengkasih bana dalam hati, menak menjalang pinang nasa batang, menurik sadang bertinggalkan. Pulang kasamu dah ulunya. Manyu samdaro. Sampaikan kan? Allah na menjadi kesempurnaan sambah nan tertunggang kepada sultan. Karena balai ada sampai ke pulau, bayaran ada sampai ke bate. Kok taganang Allah bapa matang, maili Allah bamuaro. Nan mengkasih lagi sampai nan jama ali ke paca. Ndak ada lagi. Kok duduklah nak maurak selo, kok tagaklah nak main kalangkah berganjua suri ke pangkalan. Sabondong pulang ke nagari. Mohon dilapih jati nan suci jemuko nan jania. Sakitu sambah berustan. Lah sampai di Semendaro. Sakil-kiro. Titah je sambah dari mulut karangan hati senubari barih melabeh ke diturui ampun jerila pemenuhi. Kini dah datang sambah je titah dari sultan iaitu duduklah nak maurak selo. Tagaklah nak mayu langkah berganjua surui ke pangkalan sabondong pulang ke negari kan yo itu lalu Sultan. Sebenarnya sesuai pepatah Sultan Yuo 5 biar wak tajun di sinan nanjang menyala 5 tuga tantak sinan tinaman tumbuh. Mako nak nyo janih nampak dibasuh nak nyo tarikh nampak ditampi sayah kegugua dari tampuak nyato kalakang dari kulit menanti Sultan seketiko nak diantar undiang kena banyak. menanti mo. Jadi baru kita tuh Manyo Semendaro Mencara sampai kembali kepada Sultan kepada Allah. Rupanya perundiangan nang kaba kembalikan ke baki Sultan karena kok dapat surang dibulei dapat bersama dipayokan. Tantang kebenaran dan tertumpah ke baki hambo tadi Allah ambo bawa wakatu bayo berjalan memolah mencari bulik dan segolong. Dan tiang putih biang ketabu ambo antakan baki Sultan gini kuah. Maka taradok pinta je pintu pihak sialek karena nan dimungkasi adalah sampai nan dia malala pacah kini duduk anak moroselo kok tagak anak mayu langkah kan dia apa itu bunyi penitan tadi Yolah
Aku itu yo jalan nampasa ke ditampuh stan kato nambana ke disabui. Allah dilaih hake atok dirasuak menjariau. Akan tetapi sungguh pun nama itu rupanya antara kami Sultan sairiang indak setujuan sebidua indak sahalun sayo selain wujud. Artinya mana aku nak mengkasu iyalah sampai nanti kita iyalah dapat. Tapi nanti ama alulai pacah. Kalau nak menjadi niat di masa kami kini ko disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lapeh. Itu mengko senang hati kami pangka pulang malu Pakistan. Lah sampai Ustaz Meru Dibilanglah. Rupanya taradok kebenaran ambu nan tetabu akan banyak nan telewa akan menjilih di rumah nangko. Dek Sultan surang nan arif bijaksana orang jadi cendekiyo kok satiti Allah balawikan sakapala mengenuangkan. Yulah. Tumahlah papaidakan kena rapek badudukan kawrik tagua. Basandakan ke batang gampa batatiang ke nenek mama. Mako kok tanamu meninjau Sultan lah tagak di puncak bukit. Kok tanamu menyilau Allah lah duduk di lurah dalam. Sajuaklah bana dramatis dan sajuak nambagai di palali raso menetek akal undang raso bersiram maya rimbo. Sapiak pintu kami nantapun ke bakai Sultan. Karena sembayang nama wakatu alik nembukutiko. Kok duduk lah nak bersopan yang tagak lah nak bersopan ni. Kami lah nak mainkan langkah. Kini ko dek Sultan. Kandaklah beraso kebuliah pinta lah beraso kebalaku. Apalah kata Sultan tadi. Kok nak ni mungkasi elalah sampai. Tapi nan diama alun lepaca. Artinya nampak diama alun lepaca. Nak manahani kami semalam ko. Besok pagi nak kami lapeh. Kan dia itu tadi penitan Sultan. Iya mana? Dek Sultan bahayun lalu mengamankan. Bapujak pegadang tangih bersahuk tangah dua itu ujak nanindak babarikan. Sebab baalah dia itu. Adapun kertangan kami kemari kau pai mantakan Sultan Mentari. Tak ubahnya. Ba ibarat manta orang balai ya kemastan. Bayangkan sabateh pelabuhan. Kapal ranggang langkah baganjua berarak balik pulang. Nyampang kesamo naik pulau Kanjuangan. Koknya oleh yang kapal adik muatan. Taruh muak cando nang kodohnya kami nanindak bakari cisan. Baatonya lagi kini. Dek capo padi baru duakan kini rabah kayu jua. Dek cako kami baru duakan kini jalihkan jalan keluar. Sekian sambah Pakistan. Ke Pakistan sambah kembali. Menitalah. Taradok sambah jutitah Sultan nan terserak ke bakih kami sepangkalan orang nameri merantangkan pekerjaan di rumah nangko. Ibarat betutualah kami danga, ibarat mengajilah kami simak. Lah jalih uji mana lah nyato paham je tujuan. Kami ulang sepatah rundingan Sultan. Dek cako kami lah baduduakan kini jalihkan pintu keluar. Kan yo itu Tan. Sawananya. Aku itu kejawab ketimbang kata Tan singkit saja kejawabnya. Jiluang tumbuh hari parak serumpun jabatang pua janjang patah pintu bapasak ke mana Sultan nak keluar. Ayo Mas Tan. Ambo. Sambah tak pulang Pakistan. Nitalah. Setentang penitaan Sultan yang terlimpah kepada diri ambo, iyo pulau tu mahkirunnya. Ku ujui lah ambo pandang, nyari ambo lah ambo danga. Sasak tampik lapang pikiran balik tersimpan di balabe, tampan Allah patut tabau. Izinkan ambo menitih batang, papah dek Sultan dia bicara, ambo nan bukan jadi pandai. Apalah mereka menjadi buah penundingan Sultan Cako, ujungnya saja ambo sembah. Janjang patah pintu bapasak ke mana Sultan nak keluar. Kan iyo itu kalau luar Sultan. Iyo itu mana? Balihnya pulau dari ambo. Rek bawah je koto tenggai mana jon taruh ikut koto. Kato sepatah pulang ongkai je mulik manih turun tanggo. Tolong petilangkan tentang itu Sultan. Sampai Sultan. Inggo itu dulu. Ambo ulang kato Sultan tadi. Keulangannya pulau dari ambo kato sepatah palang ongkai je mulik manih turun tanggo. Kan iyo itu bunyinya Sultan. Tidak salah. Karena Sultan mengambil jo buah sinta rumi lambo maungkainya rasio buah di nampunyo. Bukan tu kanda dan tak babari Sultan, tapi gamang tumbuh cameh kuat datang melapis Sultan ke babaria. Balah sabab deba itu hari dalarui tengah malam bulan indak berbintang indak ranah jauh nang kedi jalang jarak panjang nang kedi turui. Sedangkan biasanya rimbo bajar yang komastan padang berpinyangik taluk babuayo aiko nama rusuh nama gamang jati kami Sultan. Lah sampai Sultan. Sampai. Lah tarapak pulau rundiang jobana dari Sultan. Baklah bana rundiangnya tinggi indak tapanjai lawenyo indak taranangi di jalan rasul tak mungkin. Sebab kok dikilin ditikam jajak sia-sia utang ketumbuh.
Dikilin jahit kau lapih, tikam jajak kau cupu, simpan saja dalam bari. Joko dikatakan limbo bajari yang padang berpenyangik, taluak buah buayo itulah kata sabananya tak dapat dibanding lain. Tapi santanu pinta leka buliah kandak leka balaku, insya-Allah indak kalalu kan limbo rayo tu, bukan menampuah padang ana atau merangi taluak jalan tahu. Hanya jalan nempasa kari tampuah labuah nanggolong kari turui. Sanangkan nanti tentang itu usah dilapih dua hati ke badan puluh mularek yo. Segitu sambah pada Stamilaro. Lalu kalang. Nan bak pepatah sultan yuwo segadang-gadang kapa banang kodoh seketek-ketek sampan bakemudi. Adat kan seperintah alua, alam seperintah rajo, alik seperintah pangka. Aba tolong dek sultan menjangkaukan. Sultan Minaro. Sampaikan. Kapa badang kodoh sampan bakemudi, alam seperintah rajo, adat seperintah alua, alik seperintah pangka. Itulah inyo adat negawi. Itulah adat sabana adat. Dan kalau dikikih babi basi, dibasuh babi ayah, dibubuik taknya mati, dianjak taknya layu, bana tak dapat itu kari. Tapi sebajah daripada itu, Ustaz, cancangkan dua sagarai undangkan di Salanggano. Pertama syarat nama ngatu, kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membawa ladiang lukolah pau keduanya. Adat disarak di Minangkabau Saruman Awa dengan tabiang sanda-sanda keduanya. Ko iyo adat lah memakai alik seperintah pangka, tapi syarat kan ada mengatakan innamal a'malu biniat. Barang sesuatu perkara itu dimulai dengan niat. Dan niat kami kemari mantah pulaistan itu nambah amalkan. Komahlah tiba kami risiko, tapi kurang sesai sabalangu alun ado niat nak mabangab. Antah ku iswak lain masuk untuk ku umur berpanjangkan tetampuah jiwa rumah nangku sama mendoa pada Allah. Sekian sambah perusutan bunyi nak sama kami danga jawab sekira minta balik. Lah sampai sebenarnya. Sekadar itu. Bana ke undang dengan jadiak jadi pepatah dengan pandai ke buah mulut dina mudo. Adat berbuah sintak kok syarak berbuah mati. Sepanjang tutuah sultan tadi bahampang kami ju ayat, bahambek kami ju hadis. Tersasak rueh ke buku, tersorong bajak ke batu, habis tutua tamat bicara menurut kami tentang itu. Ialah malang ratak tangan ditahan, indak tertahan dilapih jua nan jadi. Selen selipiah membelok lalu ke kilangan, kabut pai gunung ketingga maratuk bukit kepanasan. Sekitu sambah-sambahkan pulang maklum bersultan. Ayo manyu Ustaz. Apa? Nak semua yang membusek, nak pucuak ulam menjulai, kata sepatah nak menanti, rundiang sebuah nak bertunggu. Kini Allah Sultan labuhkan hingga adik kami memakaikan. Alhamdulillah kejawabnya bahasa lampih daripada itu. Kain tarawang kilin sangkui, kain panjang besarong bantah. Kok datang kami Sultan Japui, pulangnya minta Sultan Nanta. Bapak carian tentang itu ah? Ayo, mana Sultan Melaro? Yalah. Dek kuat saruan pulau melonjak pelang di kualo raso ketaban mulak tabiang ke tengah jiwa kena hati. Hujan taduh kabut pun tarang ombak tanang angin salasai lah suko kami malapehnya. Tapi dek ini yang puluh nang kodohnya basawa malah hujan tambang tetagun pesisi adian juangan. Apalah jenis sangkuitnya kok batang kami Japui pulangnya minta Sultan Nanta kan ya itu tadi itu Stan. Ya itu. Kami kabek pada je daun Stan jaweknya pituah Stan Cako. Adat kan bahasa ni syarat bahasa ni kitabullah. Cala ado tajam pulai tinggal di bawah menyampaikan, syarat ado adat pulai tinggal kita memakaikan. Cupak tetagaklah berisi justiriah Sultan kami Japui. Syarat lazim hukum melajalih jodoa alik kami lapeh. Salamai Sultan pulang pai, salamai pulau kami nan tinggal sekitu saja dari ambo di laju maaf memenuhi. Jadilah menitah Stan. Sepanjang-panjang batang ayah belok baliku turun bukit tarayuk-dayuk di sarasah sarak usirai dan data. Namun lama jo lambek sampai juo di Muaru. Baitu juo dengan kita Ustaz. Iyalah. Dek panjang kecek banyak nan sasik, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tagi sia pakai nanya tagi soh jalan katurun tersinggung Sultan dijanjang. Taraduk salah jo sili, kilaf-kilapat sasik gawa sumbang jogang jojangga. Maaf juga kepada Sultan serta segala si pangkalan. Kepada Tuhan ampun diminta, samo terluluhkan di tanah nalakangsan, kita anyutkan di lawik lapeh.
Nalaya kita beri-rila dan batin kita pulangkan saja kepada Allah. Dapat siku habis siku ke mas tanah. Yolah. Anang kini jawablah salam sejak kami. Si upiak Siti Raimah membawa parian pulang pai. Gulung lapiak sapula rimah kami bayalan dan nyolai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang piaka pulau nedalan piaka pulau jawelah salam dari balero yom dari balero dagang nasiri kai katan narantau nedakatan narantau Bapisa dene besana samantaro ne bapisa samantaro lamu jolan lalai kami kapulang negak kami kapulang nyampang taraga alai mancinto ne alai mancinto carilah kasih di sinar padang lalai di sinar padang Thank you.